Jangan harap kita meninggal dunia didoain sama anak kita. Jangan harap. Kalau sekarang aja kita udah nggak mendoain orang tua. Jangan harap kuburan kita didatengin, diziarahin sama anak kita. Kalau sekarang aja kita ogah ziarahin orang tua kuburannya. Anak bagaimana bapak? Bapak aslinya, anak fotokopi. Fotokopi bagaimana aslinya? Bapak kalong, anak kampret. Lah bapak nyolong, anaknya nyopet. Segini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua. Nyakitin semua, nyakitin semua. Haul kan salah satu tradisi. Kita di tradisi Betawi, Jakarta, Bekasi. Ada orang yang meninggal 3 hari, 7 hari, 14 hari, 40 hari, 100 hari. Bikinin haul dah kalau nyampein tahun. Ada 1000 hari. Ini tradisi orang yang sudah meninggal dunia, biar tiap detik juga boleh kita doain. Kenapa? Karena memang yang taziru da'watan abihi wa ummihi wa sahabatihi ajmain. Dia menunggu kiriman doa. Dari siapa? Keluarga, teman, saudara yang meninggal dunia lagi ngirimin doa, lagi nungguin doa. Orang mati kata siapa? Mati kata yang hidup. Abang ono kemarin mati no. Kata siapa tuh? Kata yang hidup. Padahal mah yang lagi ngalamin lagi pindah doang, pindah dari dunia ke alam barzah. Makanya girang bang. Orang yang sudah meninggal dunia bukan mati tapi pindah. Ketemuan karena akhir gue mau nanya sama lu ini Ji, nanya apaan ini, kita mah kongko aja nih nanya. Yaudah jawab dia, jawab. Ditanya kita sama malaikat marrobuka, baik nanyanya siapa Tuhan kamu? Kita jawab Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabiyyi wal Islamu dini wal Ka'batu kiblati wal mu'minuna ikhwani wal Qur'anu imami. Lancar Ji, lu kayaknya gapak banget tuh. Udah Ji, ah gua nanya malas nanya banyak-banyak dah. Tuh ditemenin sama perempuan nyamperin, tinggi banget perempuan bang, tinggi putih, buat lo dalam kubur, tangannya bengkok batang waru, betisnya bunting padi, buah dia banget bang, matanya kubil bagong, bu, biji matanya gede kagak kecil kagak, bidadari, hidungnya mancung, bibirnya kayak dari 5 dibelah 4, nah, kalau dari 5 dibelah 2 kegedean, kalau kegedean doer, masa bidadari doer? Kita nanya kebingungan orang cakep begitu, man anta lam ara fid dunya ajmal minka, siapa anda sehingga pernah lihat orang secakep anda? Orang itu menjawab, ana amaluka soleh, akulah amalmu yang soleh yang nemenin kamu dalam kubur. Alhamdulillah. Tuh, tapi manfaatnya haul buat beliau. Makanya arwah emak bapak kita yang udah kagak ada bang, ruhnya tuh datang kalau malam Jumat, malam nisfu Sya'ban, malam takbiran, mana datang ke rumah masing-masing. Ngelihat anaknya doain apa kagak. Kalau didoain marah kayak baca yasin, zikir, tahlil, doa dipanjatin buat orang tua, girang, senyum, ruh-ruh orang-orang tua kita yang udah nggak ada. Luar biasa. Yang kedua, manfaat haul buat siapa? Buat orang yang bikin anak cucu mantu yang malam ini bikin acara jauh-jauh hari udah rapat musyawarah keluarga. Anak yang paling tua, mau haul nih bapak gimana kira-kira, lo ngumpul sini aja lo yang bontot bilangin lo ngumpul, ya udah kira-kira kapan ini, udah tentuin ustadznya dulu ceramah kali dia ngikutin waktu dari dia aja. Tuh anak yang pertama, ya udah yang kedua udah urusan tenda gua dah gampang, sama catering iya dah alhamdulillah kalau lu udah sanggupin itu mah. Terus bagaimana sound system, udah urusan gua anak nomor 3. Oh, kira-kira guru-guru undang, wah undang guru-guru setempat, ya udah ntar urusan gua amplopnya tuh. Kori bagaimana Kori? Ya Kori mah namanya ponakan cucu. Udah bilangin aja no si Entong Rustam tuh bilangin suruh baca ya, ngaji dia. Makanya ngajinya bentar banget, orang nggak ada bayarannya. Biasanya lama kalau baca Quran Kori Ustaz Rustam, tapi ngapa tuh di sini 5 menit? Emang dia tahu kali yang gratis gitu. Ya Allah. Ya udah, udah biarin dia aja dah. Lagi-lagi musyawarah bang, ngapa ditawain sih orang yang musyawarah kumpul. Musyawarah saudara itu. Kira-kira siapa? Tile dah, tile nah undang bilang tile. Ya udah biarin no, si Hakim, Hakim kali dia mulai orang CS-nya nih. Ya gampang udah WA aja, WA gampang dia mah tile tuh. Udah kita datang aja, nggak enak kalau mau sono. Oh, dia biasanya kalau nggak dipanjerin diomongin di panggung gitu. Orang lagi rapat, lagi musyawarah, diem aja Pak Bang. Oh, ini kan lagi musyawarah. Ya udah urusannya. Ya udah kumpul lah, kumpul dari tanggal segitu, tanggal 23. Ya udah 23 aja pas itu. Mulai pada liburan tahun baru, libur panjang, udah kumpul saya tile. Itu kira-kira anak yang ya yang bontot ngomong anak, ya emang gua kerja kagak, emang lagi lockdown begini, biarin dah gua mah membantuin gelarin-gelarin tiker aja dah tuh, ada pahalanya. Jangan salah. Anak, cucu, mantu semuanya yang bantuin tenaga, pikiran, harta yang dikeluarin malam ini, Bang Syukur jangan kecil hati, jangan pesimis. Bang Aris jangan pesimis. Yang dikeluarin harta, tenaga, pikiran buat haul acara orang tua kita malam ini, yakin dibalas oleh Allah lebih dari apa yang dikeluarin. Kenapa Bang? Saya udah buktiin tahadus bin nikmah. Saudara saya, saudara banyak banget Bang, saudara ada 11 saya punya saudara. Sayang, semuanya cewek empuan, saya doang laki dewek. Dewekan laki dewek, asal bikin haul, puyeng dewek-dewek. Orang laki akalnya. Jangan sembarangan kita sama bapak kita. Masya Allah Pak, ada bocah kamu saya, babanya mati belum 7 malam, ngeluh aja tahlilan. Ya Allah taat, pala puyeng buat begadang mulu ini, ngurusin aki-aki 7 hari. Ya Allah gadangin, bocah ngaji katanya. Pala puyeng mana duit kagak ada buat 7 hari, besoknya pusing banget pala dah. Ya Allah. Gitu, saya omelin, lu baru 7 malam ngurusin bapak lu berapa tahun diurusin sama mak bapak lu? Digadangin sama mak bapak lu berapa tahun? Jangan sembarangan lu. Nggak ada syukurnya lu sama orang tua. Ini tandain bukti kita seorang anak bakti sama orang tua. Nah, kita bikinin haul, kumpul begini. Masya Allah berkah Bang. Nih nggak ada ruginya ngurusin orang tua. Yang ketiga, manfaat haul buat siapa? Buat orang yang datang haul. Malam ini kita datang semua saudara yang jauh, yang dekat, tetangga diundang semuanya. Kenapa manfaatnya? Pertama, kita bisa silaturahim. Yang kedua, kita diingatkan tentang kematian. Semua kita bakal nyusul seperti almarhum Baba Haji Daud. Kita bakalan mati semua. Man kita nggak tahu. Ada yang 40 tahun udah mati. Si Asraf, kenal Asraf Bang? Lakinya BCL, Bunga Citra Lestari, ganteng keren masih muda, jantung mati. Meninggal 18 Februari kemarin 2020. Boleh nulis. Wah. Ini haul. Ingatin kembali buat kita masih Bang nyusul, man kita nggak tahu kapan dan di mana kita bakal mati. Itu dia doang. Semua ngomongin mati udah tahu kita pasti bakalan mati, cuman kita nggak tahu. Nah Allah udah ngasih wanti-wanti, ada peringatan dari Allah. Apa Allah bilang? Innamal hayatud dunya la'ibun walahwun. Kehidupan dunia permainan dan sandiwara. Yang namanya permainan ada batas waktunya. Kita hidup di dunia lagi main permainan, dibatasin waktu. Sama main bola, sepak bola dibatasin waktu 45 kali 2, 90 menit waktu normal. Makanya para pemain bola tahu waktu dibatasin, dia pakai cara, pakai taktik ngumpulin apa? Ngumpulin poin. Yang namanya Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, David Villa, Iniesta, si Pedro, Puyol, Karim Benzema, Gareth Bale, Neymar JR, tuh tahu waktu dibatasin, maka dia cari cara, cari taktik buat ngegoin gawang lawan. Kalau gol yang banyak, poin banyak, jadi pemenang. Makanya Liga Champions sekarang udah masuk 16 besar, termasuk Barcelona masuk, Real Madrid juga masuk. Sama kita hidup di dunia dibatasin waktu. Ada yang 40 tahun, 30 tahun. Maka kita lagi dibatasin waktu, maka cari cara ngumpulin poin, ngumpulin amal soleh. Kalau amal soleh banyak, poin kita banyak, jadi pemenang kita. Dikasih piala sama Allah, nggak tanggung-tanggung. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, masuklah kamu ke dalam golongan hambaku dan masuklah ke syurgaku. Alhamdulillah. Yang namanya main kan ada yang batasin waktu. Ada yang ngawasin main. Siapa? Wasit. Jalannya pertandingan ada wasit yang ngawasin. Wasit itu asal kata dari bahasa Arab, wasapo, wasit tengah-tengah. Nggak boleh mihak ke sono. Ini sekarang yang jadi wasit pada kagak mihak, pada mihak semuanya. Ya bang, mau belain, mau belain, kita kagak dibela-belain. Benar? Banyak wasit sekarang. Sama kita hidup di dunia ada yang ngawasin siapa? CCTV-nya Allah, Rokib Atid yang ngawasin kita. Bikin pelanggaran, wasit marah, brit, kartu kuning. Kasih peringatan oleh Allah, main jangan begitu loh. Dikasih peringatan oleh Allah, hidup jangan begitu loh. Ditegor oleh Allah, mainan dan sandiwara ada batas waktunya. Maka kita diingatkan kembali, mumpung masih sehat ada kesempatan, ayo manfaatin bang buat taqarrub ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa? Sesuai doa-doa kita yang kita baca, selalu kita baca ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Kita pengen meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Menghadap Allah, Allah panggil fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kata Allah, masuklah kamu ke dalam surgaku dan masuklah kamu ke dalam golongan hambaku. Alhamdulillah.